Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, sei toma atensaun ba lei indultu foun ne'ebé tribunál konsidera inkonstitusionalidade. Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, informa asuntu ne'e ba jornalista sira tersa-feira ne'e iha Palásiu Prezidensiál, Bairru Pité, Dili. Fernanda Lay hateten antes ne'e lei indultu ne'e aprova ona no iha altura ne'ebá Prezidente Francisco Guterres Lú-Olo mós la promulga no hakarak altera fali lei indultu. Prezidente Parlamentu Nasionál hato'o kestaun ne'e liga ho notifikasaun husi Tribunál Rekursu ne'ebé konsidera lei indultu no komutasaun pena ne'e inkonstitusionalidade. Tanba ne'e nia parte hakfodak ho desizaun husi tribunál nian ne'e, no Parlamentu Nasionál promete sei haree inkonstitusionalidade iha parte ne'ebé tanba la'ós lei tomak. Parlamentu sei tau matan hodi haree inkonstitusionalidade ne'e iha ne'ebé. Hanesan ikus ha'u hetan ho ita-boot sira katak kazu indultu ne'e kan antes lei ne'e aprova mós iha tiha ona. I depois de señór Prezidente Lú-Olo mós iha ninia momentu la fó promulga lei be atu altera lei indultu ninian, Prezidente da Repúblika iha momentu ne'ebá señór Lú-Olo mós hatete katak labele limita as kompeténsias do Presidente da República. Ha'u hakfodak uitoan ho desizaun ne'e, mas desizaun tribunál ninian, ami sei analiza haree iha saida mak inkonstitusionál katak la'ós lei tomak, maibé talvés iha artigu balu. Ami altera. Ya, regra sira-ne'e mak iha, tanba tribunál hatete inkonstitusionál, ami responde ona ya. Ita haree took inkonstitusionál ne'e ida-ne'ebé, loos ka lae. Ida-ne'e mak ami tenke analiza fila fali. Fó tempu ami haree lai inkonstitusionalidade ne'e iha ne'ebé, hanesan ohin ha'u hatete ya. Enkuantu iha loron 20 fulan Fevereiru ne'e, deputadu bankada Fretilin no PLP simu ona notifikasaun husi Tribunál Rekursu relasiona ho pedidu fiskalizasaun abstrata ba lei númeru 20/2023, loron 20 fulan Novembru, ba lei indultu no komutasaun pena ne'ebé hatudu inkonstitusionalidade. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.